Bravo, bene, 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 bene. E questo è quanto. Viene qui vinto ai punti dal Drago Blu, Gianpaolo Vittori della Forza. Complimenti a tutti i ragazzi. E ora passiamo al prossimo match. Varda che... Come prima, come ganci, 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 come ganci. Bravo, su la man, su la man. Tranquillo, tranquillo. Bravo, eccolo, bravo. Bravo, tranquillo, vai, zitto, che non fa cosa. Lavora piano, no. Bravo, no, non fare cosa. Vai, su la man. Adesso tu, bravo, eccolo, bravo. Dentro i ganci, dentro i ganci. Dentro i ganci, su. Dentro con gancio, bravo. Gira a destra. Inizio della seconda ripresa. Punti di suggerimento per il prefetto. E questo incontro viene vinto ai punti dall'angolo blu, Saluto i insegnanti. Complimenti ragazzi. In attesa che i punti scendano dal ring, chiamiamo i prossimi punti per il prossimo match. Sono degli youth, 80 chilogrammi. E all'angolo blu, Moretto Manuel di Santa Monica. Mentre all'angolo rosso, Ozzibò Sirin, Scuro Rosso Vicenza. Arbitra Giannina Lorenzo. Chiediamo di indossare la mascherina, per favore, un modo corretto. E facciamo tagliare i punti. Sono punti giovani, 17-18 anni, youth, combattono 3 minuti, tre round da 3 minuti. Per l'angolo blu è deadpunto, per l'angolo rosso è il secondo match. Una volta che i punti sono pronti, centro ring per il saluto. Saluto dei punti. Vai, dai. Dai, dai. E questa è la prima ripresa. Vai, Gino! Vai! Vai, Gino! Pugile 502, saluto. E diamo inizio alla prima ripresa. Bravo! Riscambiando i punti de angolo ring. E all'angolo blu, con la Kudobox Vicenza, Doria Gianni. E all'angolo rosso, con la Futsal Team, Orfanina Roger. Categoria sociale, grande elite. Lasciare, scusa, 10:11 però. 10:46. No, no, Chiediamo ai tecnici del municipale di girare un po' più avanti, tutti i lavoratori al centro del saluto. Ma dai. Ehi, oh, comunque verdeto unanime, 2 a 1, eh. Zaccardi col Ciao ragazzi de Boxe on the Road, ci vediamo domenica, prossimo evento de pugilato agonista. Hola mi gente linda de boxeo cubano, de Boxe on the Road, los saludo y nos vemos la próxima vez, próximo fin de semana. Los espero.